Witam serdecznie na kanale. No to dzisiaj takie puzzle małe. Naprawa klaksonu, jak w tytule. I co się stało? Szukałem rozwiązania, czemu klakson nie działa. No i takie Ford sobie wymyślił. Taśmy. Wszystko posprawdzałem wcześniej. Bezpieczniki, styki. No i co się okazało? Taśma była tutaj wypięta. No i działa. O, tak działa, jak nie działa. No, tak to styka ta taśma właśnie. Kto to wymyśli na jakieś taśmy? No kurczę, co jest? O, działa dobrze, ładnie. Dobra, tylko trzeba to poskładać. Te puzzle całe. No i jedziemy dalej, zobaczymy co tu będzie. No i skończone. Co ja tutaj będę was zanudzał szczegółami. Trąbi. No i co tu mamy? Forda Focusa MK2 2005 TDC i 1.6. Takie fajne autko rodzinne. To jest fajne, że jest równa podłoga. Już nie jedną rzecz przewiózł. Jakieś lodówki, szafki. TDCi. Tak jak mówiłem, zamykane na wewnętrzny. Tutaj trójramienna kierownica, dwa wejścia na zapalniczki. Co tu jeszcze mamy? Ściemniane lusterko, to standard. Radio. Felgi 16, borbety. No i co? 7,5 tysiąca i zabierać to. Trochę mi się znudził swoimi bolączkami, ale nie jest. To jest dość wdzięczny samochodzik. Otwierane z kluczyka. Trochę tak. Duratorq 1.6 TDCi. W sumie ok. Czuć tą moc. 110 koni. No, dwa zestawy opon. Tutaj mamy 16. 47 tydzień 17 roku. 205 55 R15 R16 i 15. Pali, jeździ. Z punktu użytkownika przednie szyby w prądzie. Z punktu widzenia użytkownika nawet dość wdzięczne autko, no. Klakson zrobiony? Zrobiony, bardzo ładnie. Tak więc pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia.